Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абон эфиры. Президенты къухдариуӕгадӕй уагъд ӕрцыд рауӕрӕхгонд ӕмбырд. Паддзахады сӕргълӕууӕг бахӕс кодта Хуссар Ирыстоны территорийыл Уӕрӕсейы президентон ӕвзӕрстытӕ ауадзынӕн организацион фарстытыл бакусын. Ӕвзӕрст ӕрцыдысты иууыл хуыздӕр проекттӕ. Чингуыты паддзахадон рауагъдад ацы аз мыхуыры рауадздзӕн 13 чиныджы. Дзауы районы фӕсивӕды курдиатджындӕртӕн лӕвӕрд ӕрцыдысты хорзӕхтӕ. Ног аз ӕнтыстджынӕй райдыдта нӕ республикӕйы шахматисттӕн. Министрадты ӕмӕ ведомствӕты, афтӕ ма районты ӕмӕ горӕты администрациты къухдариуӕггӕнджыты хайадистӕй рауӕрӕхгонд ӕмбырды паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан куыд банысан кодта, афтӕмӕй республикӕйы къухдариуӕгад алыварсон ӕххуыс бакӕндзӕн нӕ паддзахады территорийыл Уӕрӕсейы президентон ӕвзӕрстытӕ бӕрзонд ӕмвӕзадыл ауадзынӕн. Президент Гаглойты Аланы къухдариуӕгадӕй уагъд ӕрцыд хицауады рарӕхгонд ӕмбырд, цыран ныхас цыд Уӕрӕсейы Федерацийы президент сӕвзарыны фӕдыл Хуссар Ирыстоны ӕвзӕрсттӕм бацӕттӕ кӕнын ӕмӕ сӕ ауадзыны хӕстыл. Райдианы паддзахады сӕргълӕууӕг арфӕ ракодта ӕмбырды хайадисджытӕн ног аз ӕрбалӕуды ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, кӕд ацӕугӕ аз хуымӕтӕг нӕ уыд, уӕддӕр республикӕйы хицауад уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ цы куыст бакодта, уый фӕстиуӕгӕн разылӕууӕг хӕстӕн сӕ фылдӕр ӕххӕст ӕрцыдысты. Были проблемы, но благодаря колоссальной работе, которая была проведена правительством и администрацией вместе с нашими российскими коллегами, смогли решить, поэтому хочу выразить благодарность. Кто бы что ни говорил, смогли все-таки решить проблему секвестированных средств. Мы с вами помним прекрасно совсем недавно. Секвестированные средства в размере 284 миллиона рублей были восстановлены в полном объеме. Одна из основных проблем была в том числе и вывозная пошлина. К концу года эту проблему тоже смогли решить, поэтому хочу выразить благодарность и нашим российским коллегам. Рабадты сӕйраджыдӕр дзырд цыд Уӕрӕсейы Федерацийы президент сӕвзарыныл, хъӕлӕс кӕнын сорганизаци кӕнынмӕ бацӕттӕ кӕныныл. Ацы хъуыддаджы хайадисӕг ведомствӕтӕн Гаглойты Алан бахӕс кодта, цӕмӕй кусын райдайой организацион фарстытыл ӕмӕ афоныл хъусын кӕной сӕвзӕргӕ проблемӕтыл, цӕмӕй скъуыддзаг цӕуой ӕвӕстиатӕй. Самые тяжелые периоды для народа Южной Осетии Владимир Владимирович Путин показывал и поддерживал лично народ Республики Южная Осетия. Народ и Российской Федерации, и Южной Осетии победу, стабильность и будущее развитие связывает именно с действующим президентом Российской Федерации, с национальным лидером России Владимиром Владимировичем Путиным. Поэтому, уважаемые коллеги, мы с вами должны сделать все возможное, создать все условия, чтобы каждый гражданин Российской Федерации, который проживает на территории Республики Южная Осетия, имел возможность сделать свой выбор. Республикӕйы тыхон структурӕтӕн бахӕс ӕрцыд, цӕмӕй ӕдасдзинад хъахъхъӕной куыд ӕвзӕрсттӕм бацӕттӕ кӕныны рӕстӕджы, афтӕ хъӕлӕс кӕныны бонты дӕр. Поручаю руководителям министерств, ведомств, главам районных администраций с сегодняшнего дня начать прорабатывать вопросы создания условий на территории Республики Южная Осетия. Проблемные вопросы, которые будут возникать, необходимо докладывать своевременно, чтобы мы смогли среагировать. И народ Российской Федерации, народ Южной Осетии слова «Россия» и «Путин», наверное, воспринимают как синоним. И это очень правильно в сегодняшних условиях, в сегодняшнее непростое время. Поэтому мы не имеем права не поддержать того человека, с которым и народ России, и народ Южной Осетии связывает свое настоящее и свое будущее. Хуссар Ирыстоны адӕм та республикӕйы къухдариуӕгадӕй рӕнхъон ӕмбӕстӕгты хӕсджын сты, цӕмӕй равдисой бӕрндзинад ӕмӕ сӕ хӕсыл нымайой Владимир Путины фарсмӕ балӕууын. Сегодня это судьбоносный вопрос без всякого преувеличения. Когда решаются такие геополитические вопросы, есть такая угроза со стороны коллективного Запада, который хочет дестабилизацию, открытие второго, третьего фронта, чтобы осложнить ситуацию. Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметов дӕр банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы аз Уӕрӕсе ӕппӕт ӕмбӕстӕгтӕн дӕр у бӕрнон аз политикон хъуыддаджы. Выборы в этом году проходят в очень сложной внешнеполитической обстановке, вы все это великолепно понимаете. Консолидированный Запад со всех сторон пытается расшатать Россию, повторяю, по всем фронтам. Руководство России принимает все меры, чтобы не допустить внутриполитической дестабилизации, и справляется весьма успешно. Но в связи с проведением этого политического мероприятия считаем, что граждане России, проживающие на территории республики, должны активно принять участие в предстоящих выборах. Марат Кулахметов ма банысан кодта, зӕгъгӕ, Уӕрӕсейы Федерацийы президенты равзарыны рӕстӕджы Хуссар Ирыстоны адӕм кӕддӕриддӕр уыдысты активон ӕмӕ ӕвдыстой стыр бӕрндзинад. Насколько помню, всегда республика отмечалась в лучшую сторону в процентном отношении, что население, российское население, которое проживает здесь, активно принимало участие в голосовании. Мы всегда находились как бы вот в самых верхних строчках по отношению к всем государствам, вот если взять весь мир полностью, всегда находились в самых верхних строчках. Я считаю, что с учетом нынешней ситуации политической, это возлагает еще большую ответственность. Уӕрӕсейы Федерацийы президентон ӕвзӕрстыты рӕстӕджы Хуссар Ирыстоны территорийыл байгом уыдзысты 11 ӕвзарӕн фадыджы, ӕхсӕз Цхинвалы ӕмӕ фондз та республикӕйы районты. На посольство возложена задача организовать проведение выборов. Мы уже находимся в плотном контакте с ЦИКом Южной Осетии, уже прорабатываем некоторые вопросы инвестиционные. В принципе, у нас контакт очень хороший. От республики будет соответствующее приглашение от соответствующих структур Совета Федерации, Государственной Думы, ЦИК России принять участие в качестве наблюдателей. Поэтому кто-то из вас или ваших сотрудников будет принимать участие в наблюдении за выборами на территории России. А на территории республики пока мы планируем, еще не утверждено окончательно, планируем развернуть 11 избирательных участков. Паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан ма фехъусын кодта, зӕгъгӕ, куыддӕр Владимир Путин, куыд Уӕрӕсейы Федерацийы президентон ӕвзӕрсттӕм кандидат, афтӕ регистраци ӕрцӕуа, афтӕ республикӕйы бацӕттӕ кӕндзысты мадзӕлттӕ йӕ фарс рахӕцыны нысанӕн. Кусы Зӕринӕ Медойты Ринат, информацион рауагъд Абон. Ацы аз чингуыты паддзахадон рауагъдад фӕнд кӕны 13 чиныджы ныммыхуыр кӕнын. Уыдоны хсӕн сӕрмагонд бынат ахсынц историон зонӕдты доктор Цыбырты Людвиджы куыст «Вопросы этногенеза и истории осетин». Журналист Гаглойты Иринӕ август 2008 года и после ӕмӕ афтӕ ӕндӕртӕ. Нӕ республикӕйы чингуыты паддзахадон рауагъдад ацы аз фӕнд кӕны мыхуыры 13 чиныджы рауадзын. Уыдонӕй ӕртӕ сты ацӕугӕ азӕй чи баззад, ахӕмтӕ. Мыхуыры хӕдзары сӕйраг редактор Хуыгаты Анатолийы ныхӕстӕм гӕсгӕ, чингуытӕ се ппӕт дӕр сты актуалон ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг. Мыхуыры рауадзынмӕ ӕдӕппӕтӕй бавдыст ӕрцыд дыууын проектӕй фылдӕр. Рауагъдон къамис, кӕцыйы сконды сты зонадон кусджытӕ, фысджытӕ ӕмӕ дзыллон информацион фӕрӕзты минӕвӕрттӕ, лӕмбынӕгӕй сахуыр кӕнынц бавдисгӕ ӕрмӕг ӕмӕ уый фӕстӕ равзарынц хуыздӕр проекттӕ. Государственное книжное издательство ведет свою работу на основе решений издательской комиссии Комитета информации и печати Республики Южная Осетия. Данная комиссия собирается в конце каждого года и определяет, утверждает план на следующий, то есть на Новый год, календарный год, куда включаются наиболее значимые из представленных в Дом печати проектов, другими словами, авторских материалов. В ноябре 2023 года издательская комиссия отобрала 10 из представленных в Дом печати 20 проектов. Ацы аз мыхуыры цы чингуытӕ рацӕудзӕн, уыдон нымӕцы ис зынгӕ ахуыргонд историон зонӕдты доктор Цыбырты Людвиджы чиныг «Ирон адӕмы истори ӕмӕ этногенезы фарстытӕ» дӕр. Чиныджы лӕмбынӕгӕй фыст ӕрцыдысты ирон адӕмы истори, культурӕ ӕмӕ традицитӕ. Иуыл сӕйрагдӕр та уый у, ӕмӕ чиныг тӕпп кӕй ӕрӕвӕрдзӕн, алантӕ кӕй рагфыдӕлтӕ уыдысты, уыцы фарсты фӕдыл быцӕуӕн. Очень интересные материалы, особенно в наше время, когда развернулась так называемая битва за аланское наследие, когда некоторые народы Северного Кавказа приписывают нашу историю Алан. В этой книге собраны материалы, которые были написаны Владимиром Чибировым и в соавторстве с другими историками, материалы, которые Изобличают лжеисториков, псевдоисториков, которые приписали или хотят прописать себе нашу историю. 2008 азы август ӕмӕ уый фӕстӕ ноджыдӕр иу ахсджиаг ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг проект йӕ автор у журналист, зонад-иртасӕн институты зонадон кусӕг Гаглойты Иринӕ. Чиныгӕн ӕрмӕг ӕмбырд цыд цалдӕр азы ӕмӕ дзы дзырд цӕуы Хуссар Ирыстоны историйы иууыл уӕззаудӕр рӕстӕджытыл иу азы мидӕг нӕ адӕм куыд цардысты ӕмӕ уыцы трагикон цауты фӕстӕ республикӕ куыд ӕндидзыдта, уыдӕттыл. Публикации, очень интересные публикации в иностранной прессе, они никогда не публиковались по поводу событий, которые происходили в Южной Осетии в августе 2008 года и после, в течение всего года. Они очень интересны читателям, никогда мы еще не знакомились с ними. И в свое время, когда комитет информации и печати возглавляла Калуева Ирина Юрьевна, она их собирала. И их несколько томов. Первый том будет опубликован в этом году. Мыхуыры цы чингуытӕ рацӕудзӕн, уыдон хсӕн ис Хъазиты Мелитоны литературон-критикон басгӕрстыты ӕмбырдгонды дӕсӕм том Нӕ ис, нӕ бис. Хъуылымбегты Роберты чиныг Хуссар Ирыстон рӕстӕг цаутӕ адӕм. Гӕбӕраты Юрийы радзырдтӕ ӕмӕ уацаутӕ, кӕцыты уый ныффыста фӕстаг азтӕ ӕмӕ ӕндӕр проекттӕ. Хуыгаты Анатоли куыд радзырдта, афтӕмӕй сын чингуытӕ рауадзынӕн вӕййы ӕхцайы фӕрӕзты ныхдуртӕ. Все связано, к сожалению, с финансами. Иногда не хватает финансов, и из года в год, к сожалению, одни книги переходят на следующий год. Несколько книг иногда. Одна, две, три книги иногда выходят в плановом порядке, тоже остаются, вернее, уже заново за них не голосуют, они автоматически входят в новый календарный год. Такие книги у нас имеются и в этом году. Три книги, которые из-за недостатка финансовых средств не были опубликованы в 2023 году. И в первую очередь мы их сейчас опубликуем. А потом вот те книги, за которых мы сейчас проголосовали. Мыхуыры хӕдзары ныридӕгӕй ӕрӕвнӕлдтой къухфыстытӕ мыхуырмӕ бацӕттӕ кӕнынмӕ ӕмӕ Хуыгаты Анатолийы ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдон се ппӕт дӕр азы кӕронмӕ хъуамӕ фӕхӕццӕ уой чиныгкӕсджытӕм. Биазырты Стелла, Куыдзеты Азӕмӕт, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Мыхуыры рацыд фӕллойы ветеран, хъӕды хӕдзарады сгуыхт кусӕг Къуезерты Петры чиныг Хуссар Ирыстоны ахуыргӕндтӕ, зонады доктортӕ ӕмӕ профессортӕ. Къуезерты Петр у бирӕ чингуыты автор, уыдоны хсӕн сты нысаниуӕгджын бонты чиныг къӕлиндартӕ. Мыхуыры рацыд чиныг Хуссар Ирыстоны ахуыргӕндтӕ, зонӕдты доктортӕ ӕмӕ профессортӕ. Чиныджы автор у фӕллойы ветеран, хъӕды хӕдзарады сгуыхт кусӕг Къуезерты Петр. Чиныджы фыст ис Хуссар Ирыстоны зындгонд зонадон архайджытӕ Уанеты Захар, Гаглойты Юрий, Гаглойты Зинаида, Гӕбӕраты Никъала, Джиоты Евгения, Дзаттиаты Руслан ӕмӕ ӕндӕр ахуыргӕндты цард ӕмӕ зонадон архайдыл. Ахуыргӕндтӕ, Ирыстоны ахуыргӕндтӕ рауагътой хицӕн чиныг дӕр рацыдис. Цӕг у зӕраджы сарӕзтой, ныр та размӕ мӕдзис. Ахӕмтӕ дзы баззади, сты профессортӕ, фӕлӕ уӕд нӕма уыдысты. Баззадысты, ӕмӕ чи зоны сӕм хъыг фӕкӕса, фӕлӕ баххуыс нӕ афтӕ рауадимӕ. Куезерты Петр ӕмӕ мыхуыры рацыд дыууын фондз чиныгӕй фылдӕр. Уыдон нымӕцы Ирыстоны нысаниуӕгджын цауты къӕлиндартӕ дӕр. Петр у алыварсон размӕцыд адӕймаг. Уымӕн йӕ ном хорз зындгонд у газеткӕсджыты хсӕн дӕр, куыд ирон ӕвзагыл дзырдбыдтӕ аразӕг, афтӕ. Йӕ ног чиныгыл автор куыста цалдӕр азы. Чиныджы дзырд цӕуы историкты, ӕвзаг иртасджыты, филологты ӕмӕ зонады ӕндӕр минӕвӕрттыл, кӕцытӕ стыр хайбавӕрд бахастой Ирыстоны зонад раразмӕ кӕныны хъуыддагмӕ. Бирӕ сты, фӕлӕ дзы ацы чиныг мидӕг ис 72. Фылдӕр сты, фӕлӕ бирӕ ам нал цӕры. Чиныг Хуссар Ирыстоны ахуыргӕндтӕ, зонады доктортӕ ӕмӕ профессортӕ мыхуыры рацыд нӕ республикӕйы информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты рауагъдадон къамисы уынаффӕмӕ гӕсгӕ. Йӕ тираж у 200 экземпляры ӕмӕ зӕгъӕн ис, ирон чиныгкӕсӕгӕн хорз лӕвар кӕй суыдзӕн, уымӕй. Тыбылты Эльвира, Остъаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Ӕрвылаз дӕр Мӕскуыйы уагъд фӕцӕуы Гарзджын тыхты ӕфсӕддонты адӕмон сфӕлдыстады фестиваль. Уый хайадисджыты хсӕн уыд не мбӕстаг Дзауы районӕй Гаглойты Владислав дӕр. Уый архайдта номинаци «В ритме танца» ӕмӕ бацахста призон бынат. Уый ӕмӕ ма Дзауы районы ӕндӕр курдиатджын фӕсивӕд, кӕцытӕ аккагӕй сӕхи равдыстой алыхуызон конкурсты, ӕрцыдысты хорзӕхджын. Дзауы районы фӕсивӕды минӕвӕрттӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты аккаг хорзӕхтӕй. Районы администрацийы сӕргълӕууӕг Тыбылты Ванда конкурс «Дзырды» финалист Цыхуырбаты Дана ӕмӕ ӕппӕтуӕрӕсеон фестиваль «Катюша-йы» хайадисӕг Гаглойты Владиславы схорзӕхджын кодта кады грамотатӕй ӕмӕ зынаргъ призтӕй. Гарзджын тыхты хӕстонты хӕсты ӕмӕ ӕфсӕддон службӕйы ветеранты адӕмон сфӕлдыстады фестиваль уагъд цыд Мӕскуыйы. Фестиваль ссис традицион ӕмӕ ӕрвылаз дӕр хайад райсынц Уӕрӕсейы республикӕтӕ ӕмӕ ӕндӕр бӕстӕты курдиатджын фӕсивӕд. Хайадисджыты нымӕцы уыд не мбӕстаг Гаглойты Владислав дӕр. Уый хайад иста номинаци «Кафты ритмы» ӕмӕ бацахста призон бынат. Награждается Гаглоев Владислав Муртазович за высокий уровень исполнительного мастерства на Международном фестивале народного творчества военнослужащих и других силовых структур ветеранов войны и военной службы «Катюша». Конкурс «Дзырды» финалист Цыхуырбаты Дана дӕр ӕрцыд хорзӕхджын. Дана ӕцӕгӕй дӕр у районы сӕрыстыр кӕмӕй стӕм, ахӕм, банысан кодта Тыбылты Ванда ӕмӕ йын радта кады грамотӕ. Награждается ученица Завской средней школы Савельева Дана Сахматовна за участие в выход в финал республиканского телепроекта «Дзырд». Курдиатджын ӕвзонг фӕсивӕдӕн Хуыцъейы хъӕуы культурӕйы хӕдзары номӕй лӕвӕрттӕ бакодта Гӕззаты Фатимӕ. Бузныг, что Ирыстоны тырыса хауиас международный конкурс Тыбылты Ванда ма ӕмбӕлон аргъ скодта Дзауы районы сӕйраг хъӕдгӕс Биазырты Викторы куыстӕн дӕр. Ведомствойон хорзӕхтӕ дӕттыны церемонийы кӕрон хорзӕхджын чи рцыд, уыдон сӕхӕдӕг дӕр загътой бузныджы ныхӕстӕ хицауады рдыгӕй сӕ архайдӕн ахӕм аргъ кӕй ӕрцыд, уый тыххӕй. Гобозты Агуындӕ, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Радон хатт та республикӕйы спортуарзджыты зӕрдӕтӕ барухс кодтой не взонг шахматисттӕ, уыдон ӕртӕ майданимӕ ӕрыздӕхтысты Сочийӕ. Ног аз ӕнтыстджынӕй райдыдта нӕ республикӕйы шахматисттӕн, уыдоны хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ уӕд Сочийы уагъдцӕуӕг турниры. Уӕм йӕ дӕлкъорды классикон шахматтӕй фыццаг бынат бацахста Уанеты Лера, Блицы та ссис дыккаг. Я играла в классику и в блиц. У моих соперников были достаточно высокие рейтинги, но все равно я смогла занять в классике первое место, а в блице второе. Последняя партия, как для меня, так и для моей соперницы, была решающая, потому что от нее зависел исход событий, кто взойдет на первое место. И я собралась и в достаточно сложной схватке смогла выиграть ее. Я хочу сказать огромное спасибо моему тренеру Георгию Казбековичу, благодаря которому мы одержали победу. Йӕ къорды лӕппуты хсӕн та аккаг ныхмӕлӕг нӕ разынд нӕ республикӕйы иннӕ минӕвар Михаил Логачевӕн. Уый рамбылдта йӕ хъӕзтытӕ иуылдӕр. Турнир проходил сильно очень, состав был подобран хорошо. Но соперники были и в группе Б сильными, что тут говорить. С каждым приходилось играть и по крупицам собирать преимущество, чтобы их выиграть. Играли довольно сильно, и было неприятное ощущение, когда ты играешь, а он не допускает ни одной ошибки. Трудно было так выигрывать. Но в первую очередь я выиграл за счет того, что хорошо подготовился. Йӕ хъомылгӕнинӕгты архайдӕй райгондӕй баззад нӕ республикӕйы шахматты федерацийы президент Саулохты Георги. Банысан кӕнын хъӕуы ӕмӕ йӕ къухдариуӕгадӕй Хуссар Ирыстоны шахматты спорт размӕ цӕуы цырд темптӕй. То, что наши дети показали такие результаты, это замечательно. Они очень достойно провели себя и республику. И вот в шахматах, да, или в любом виде спорта, вот тот, кто работает больше всего над собой, вот те и добиваются успехов. Вот здесь такая же ситуация. Они оба у меня и над собой работают, и являются разносторонними. Вообще очень, ну, очень вообще хорошее у нас молодое поколение сейчас идет, в том числе и в шахматах. И мы, в свою очередь, можем сказать, что мы будем продолжать работать в этом направлении, чтобы и в дальнейшем наши ученики добивались побед, достойно представляли нашу республику. Плюс, когда становится много сильных шахматистов, то и внутренние соревнования становятся более интересными. Сейчас в феврале и марте пройдут два турнира чемпионата республики среди школьников, среди мальчиков и среди девочек. И конкуренция за первое место будет очень острой и очень интересной. И благодаря вот таким турнирам, выездным турнирам, также растет уровень наших шахматистов. Турниры ма хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ равдыста Бибылты Алан. Ныр та ӕвзонг шахматисттӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц радон ерыстӕм. Хуриты Батрадз, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд Абон. Дарддӕр базонгӕ ут, нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕсӕст, бонӕй 3 градусы, ӕхсӕвы та 0, изӕры уардзӕн митхӕццӕ къӕвда. Дзауы районы ивгӕсӕст, бонӕй 0, ӕхсӕвы та 2 градусы уазал, изӕры уардзӕн митхӕццӕ къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгӕсӕст, бонӕй 3 градусы уазал, ӕхсӕвы та 5, уардзӕн мит. Ленингоры районы ивгӕсӕст, бонӕй 3 градусы, ӕхсӕвы та 1 градус уазал, изӕры уардзӕн митхӕццӕ къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕсӕст, бонӕй 4 градусы, ӕхсӕвы та 0, изӕры уардзӕн митхӕццӕ къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.